bikin brol tape di rumah yuk. Ini caranya mudah banget ya, Mam. Oke, Mam, untuk tahu gimana cara pembuatannya, tonton videonya sampai habis dan jangan lupa klik tombol subscribe. Langkah yang pertama, gula pasir, 2 butir telur ayam. Ini akan aku kocok dengan mixer hingga gula larut aja atau boleh dengan sendok atau dengan whisk ya, teman-teman ya. Yang penting gulanya larut aja. Dan ini aku menggunakan kecepatan mixer yang paling rendah. Nah, ini sudah seperti ini. Ini sudah larut gulanya. Selanjutnya, langkah berikutnya. Nah, ini sudah seperti ini. Ini gulanya sudah larut, dan ini akan aku eh, aduk sebentar menggunakan spatula. Dan ini tape singkongnya. Ini akan aku beri susu kental manis, dan kemudian diaduk rata aja. Nah, untuk tapenya ini enggak aku haluskan semuanya ya, hanya seperti ini aja teksturnya. Kemudian ini akan aku tuangkan tepung terigu. Untuk resep lengkapnya bisa cek di deskripsi box di bawah ya. Dan ini susu bubuknya. Nah, seperti ini cukup. Selanjutnya, ini akan aku tuang ke dalam loyang. Di sini aku menggunakan loyang ukuran 20 cm yang sudah diolesi dengan margarin secara merata dan ditaburi dengan tepung terigu. Nah, ini tuang adonan ke dalam loyang ya, kemudian ratakan dan hentakkan loyang beberapa saat. Selanjutnya, ini akan aku beri taburan keju parut atau sesuaikan dengan selera. Kemudian panggang dengan suhu 170 derajat Celcius selama 40 menit atau sesuaikan dengan oven masing-masing. Nah ini perol tapenya sudah jadi, ini enak banget. Ini menggunakan loyang ukuran 20 dan dipotong kotak seperti ini. Bisa juga sebagai ide jualan. Oke mam, sekian video dari aku hari ini. Semoga bermanfaat dan terima kasih.